yaratan, yine tatarsan, baltanların için yaratan. Tutuk edip, yeşil yeşmep yağan, yağmurların için yaratan. Yeşil yoldan Qozanıma qayttım, ey qozanım. İdil suun niden sayıkkan, elle tuqtağan mı ağışları ağıdilinin belki jayıqtan. Uylarımны güya uqığız deyip, upqınların tübün kütergen, güya kuk kapısın aşığız deyip, elle nişik kugum kugergen. Tabiqatda elle niler bulgan. Güzler müldireme, güller say. Güzler eyte bizge irik daulap, tağı bir qat tünterilgen oy. Avgust iken, Qozan, sine qayttım. 30 avgust şur başı, irik deyip başlanırga haqlı tatar milletinin jır başı. Qozanıma qayttım, ozanıma. Bismillahirrahmanirrahim. Соңғы тамшы қаным тамса тамсын, ирігімні юқшыл біресім. 30 август yazmabızны yeşil yoldan başlау сәғәті, қызыл түсте тыю ғаләмәті, yeşil түсте яшәу хәләті. Қыр қозлары минем хәләтті. Мин қыр қозы булды менде ақыры. Ұшып йөрим ике орада, Тұрған жерім білән туған жерім, жаным менем ике ярларда. Қыр қозлары болдым бұғайынды, қойтам яңауылға, Qozanға. Туфрағыма ятып назланамын, жаным сарсый мұңлы озанға. Қыр қозларын аңладым да бұғай, қыр қозлары менем хәләттә, туған жерден көтәрілә олар, жаннар жырға узған сәғәттә.